paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Apayen, Badong, agin-indayonka met lattan dita sirok ti mangga. Kasla awan met parikutmo. Masdaawak man kenka, Toya. Isu a bakbaketan ta itsuram, ta kanayonka nga agparikut. Ammom kadi no ania ti parikutko? Ammok a saan nga umno dayta parikutmo, Toya. Ha? Tapno ammom, sika ti numero uno a parikutko. Parikutmo kano, nataerak met nga asawam. Adu pay latta tiwek no binnisngayan ti buok. Dika man, uray nalaad ti kaarruba a kunam, ta nanakem. Naguapo ti kaungganna. Ania? Apay, nakitam ti kaunggan dayta ibagbagam? Nagussob kadi dita sangoanam? Ania a nagussob a sasawem? Saanka la a sadut. Narugit pay ti panunotmo. Ala, inka ketdin agtrabaho. Saan la a dayta agtugtugaw ti ar-aramidem. Ha? Addan sa ngamin lettegmo. Ania letteg met a sasawem? Apay koma ti letteg? Trabaho ti ibagbagam. Ita, letteg. Ti adda lettegna, masadut nga agtrabaho. Ay, awan ti lettegko, Tuyang. Ditaka man laeng. Ay, apay ay, kasla madinsa met ti timplada ta rupam. Ay, pagkunaam met, pare. Adda la pakariribukak. Masiguradok a kuarta ti parikutmo, pare. Kasta ngamin ket ti parikutko. Hustoka, pare. Kuarta ti kaaduan a parikut ti tao. Kunakon ket. Basta nakamisuot ti tao, ammokon ti parikutna. No ammom ti parikutko, ammom met ngarud ti solusion. Naglaka! Kumuyogka kaniak, ta inta man agdiskitar. Ania? Ay, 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 ay. Dimo kuna nga inta agtakaw. Ay, saan a takaw. Ngem ibagak kenka, pagbiagan ti sikap. Ania koma dayta a sikap, pare? Sumurotka kaniak tapno makitam. Kuarog, apay a kasla aburidoka? Ay, awan ngamin makukuartak, antay. Inka agpasada tapno adda kuartam. No agpasadaak, mabayag, sakbay a makaurnongak iti kuarta, antay. Pangaramatam aya iti kuarta? Adda kayatko a gatangen, ngem awan paggatangko, antay. Umutangak koma ken ni Angkel, ngem awan met. No aniaman dayta a gatangem, saan kadi a mabalin a maammuan? Gumatangak koma iti baro a motorko, antay. Katkatawaenda metten ti motorko. Karagkarag kano. Ay, imbag la diay karagkarag a ngem ti awan. Oh, addatan ditoy siudad, pare. Ania ngay ti aramidenta ditoy? Adu ti bulbulong nga awitko, pare. Ibagata a makaagas dagitoy a bulbulong. Agpayso kadi a makaagas dagita? Diak ammo a. Ngem i-display-ta. Ipukkawta a makaagas dagitoy a bulbulong. Ay, sinalbagka. Pagkuartaan nga agpayso. Ngem amangan no maduktalanda a saan a pudno a makaagas dagita. Saan nga ammo dagita a tattao dagitoy a bulbulong. Taga-siudadda ngamin. Ay, maamakak iti daytoy nga aramidenta, pare. Irugim ketdin ti agriaw tapno makaaduta, pare. Ay, sige man laengen. Ay, umaykayon! Adda datdatlag a makaagas a bulbulong ditoy. Gumatangkayo, ta maagasan dagiti saksakit ti bagbagiyo. Umalemen, pare. Bassiten ti tao. Ania itan ti aramidenta? Ket ania pay ngay, pare? Agawidtan a, ta inta bilangen no mano ti naglakuanta kadagiti uto-uto a tattao. Uto-uto kunam, ngem adda met nakairanudanta kadakuada. Ket ania ngay ti awagmo iti tao a nalaka a malukaw? Saan kadi nga uto-uto? Ay, sabagay. Ngem amangan no agballatek met la kadata ti madi nga ar-aramidenta. Ket makaagas met a talaga dagiti bulbulong. Sabagay. Inton bigat, iti sabali manen a disso ti papananta. Aglakota manen kadagiti bulbulong. Ay, ket wen a. Isu a mangalaka met iti bulbulong, ta mangalak met tapno ad-adu. Agpautangka man met iti sardinasmo, Mare. Kaanoka kadi nga agbayad? Amangan no mabayagka nga agbayad. No koma agsusueldoak, ibagak a katapusan. Ngem saan met. Kaano ngarud? Saanko a maibaga. Saanko ngamin nga ugali ti agkari no ammok a saanko a masigurado. Ala, ikkanka man laengen. Ammok met nga agbayadka no adda kuartam. Thank you, Mare Kuaneng. Ay na, diak ngamin ammo no napanan ni Badongko. Bareng adda maitedna kaniak a kuarta. Pangalaanna koma met ngay. Malaksid a no napan nakitangdan. Ay sus, nagsayaaten ngay no napan nakitangdan. Imbaonko itay bigat a mapan nagtrabaho. Nasuron kaniak ket pinanawannak. Apay a kasdiay no dadduma ni Badongmo? Nalaing a gumura. Bilangenta man no mano ti nasapulanta ita nagmalem, pare. Mayat met gayam ti napanunotmo a pagkuartaan, pare. Kunakto met kenka ket, pagbiagan ti sikap. Ay, imbag la ketdin ta nagsabatta. Saanko nga ammo daytoy a pagbiagan. Saanen nga agunget kaniak ni Tuyangko no maikkak iti kuartana. Uray ti asawak, agtalna no adda kuarta nga itapalko iti ngiwatna a nalaing a sumao. No apay met a ngiwat ti armas dagita a babbai a? No maminsan, kuarta ti agas ti ngiwat dagiti babbai a nalaing a sumao. Nalaingak a talaga a nakapanunot iti pagkuartaan, pare. Isu a lalaingenta pay ti aglako tapno adda pay pagbingayanta a kuarta. Sumipngeten, naggapuam. Ania pay ngay? Innak nagiremedio iti kuarta, a. Kasano a remedio ti inaramidmo? Ay, saankon nga ibaga. Ngem ikkanka iti kuartam tapno dimo met kuna nga awan ti serbik nga asawa. Kayatko a maammuan no nangalaam iti kuarta. Ay, saanmon nga ammuen. Inka ketdi iluton ti linaon toy bayong. Ha? Adda met nga agpayso bayongmo. Ania ngay ti karga dayta? Ay, ket kitaem, a. Adda tinapay. Adda kape. Adda pagkapitan inton bigat. Naa, ita man pay, Badong. Imbag a no saanmo a tinakaw. Ania? Apay, agtatakaw ti panagruprupak? Kakaisuna, nataer toy asawam. Dika pay makapangpangan idi. Oho, dimo man baliktaden ti pasamak. Uraymo la imparparintumengan ti nagpakpakasi kaniak. Ania? Apay a dika matagtagaray, Kuarog? Gapu kadi ta awan ni angkelmo? Di met la sumangpeten ta umutangak iti kuartana. An-anuem ti kuarta nga utangem? Sukatak koma ti motorko. Awan kadi urnongmo? Nabayagkan nga agpaspasada. Ken awan met pamiliam. Awan met urnongko, kagawad. Isu ngarud, ita ta awan pay asawam, saanka a nakaurnong. Di ad-addan no adda pamiliam. Isu ngarud nga awan pay pamiliak, narigaten. Dayta ngata ti makagapu? Saan kadi a gapu ta kapsutka nga agarem? Yay! Agsaritata man iti nalapat, sika Badong. Pangal-alaam iti igatgatangmo iti karne ken tinapay. Immutangka kadi manen? Apay, agruprupaak kadi a mangutang? Nangalaam ngarud? Ay, ket bukodko met a diskarte, a. Isu a saanmon nga ibagbaga nga awan serbik. Imbagak laeng daydiay a, ta dika met ngamin aggunggunay nga agtrabaho. Ngem adda met ketdi pagsayaatanna, ta imbagam, Tuyang. Nagkitakami iti maysa a gayyem, ket napankami nakipordia. Sadino ti nakipordiaanyo? Saanmon nga ammoen no ania ti inaramidmi idiay. Inton bigat, mapankami manen. Papanam, Tata Badong? Ay, ket innak man makipordian a. Tapno adda manen kuartak. Ania kadi ti trabahom? Uray ania ditan a, basta pagkuartaan. Ti dakes no saan a kuarta, ay ket madin a. Ay, amangan no maymayat dayta a pakipurdiaan, tata. Mabalin ti sumurot. Dua laeng a tao ti kasapulan daydiay. Dakami laeng ken Douglas. Ha? Ania ngay ti trabahoyo? Kua, aglako. Kasdiay, aglakokami iti agduduma. Ay, maymayat dayta ngata, ngem ti agpasada. Ay, diak ammo a, ta saanak metten nga agpaspasada. Ay, kasta kadi. Ay, nagrigat la ketdin ti agsapul iti kuarta. Nalaka laeng, Kuarog, no nasiribka. Ngem no awan ti ammom, ay ket narigat a. Sabali ti panagrungrungiit ti maysa a babai a gimmatang itay a. Ay, bay-am dita nga agrungiit. Ti nasken ket gimmatang iti lakoda. Gimmatang ngem nagdamag. Sinungbatak laeng met dagiti dinamagna. Ha? Ania ngay ti dinamagna? No taga-anota kano, ania kano ti pammaneknekta a makaagas dagiti lakota? Mairupaam kadi daydiay a babai? Saan, ta nakamask met. Saanko a mabigbig no agkitakami manen. Sino ngata daydiay a babai? Isu laeng met ti adda saludsodna maipapan iti ilaklakoda. Ay, saanta a pagsaritaan daydiay a babai. Aglakota ketdin. Ay, masdaawak man iti dayta a babai. Ania koma ngay ti bibiangna iti trabahota? Ay na, ay na. Nawadwad manen ti naglakuanta ita nga aldaw, Pare Badong. Ay, wen, pare. Ay, naglaka ket ti mangloko iti tao a kunengen. Ngem no awan ti agpaloko, di awan met kuartata. Inta ket mangala iti agduduma a bulong a. Paglalaokenta. Tadtadenta tapno saanda a madlaw. Areglado. No agtultuloy a kasta, oy, mayat a pagsapulan. Naglaka a trabaho. Saan a makabannog. Ngem no mapanka makiraep, ay na, nagrigat. Ay, wen a, pare. Kaslata met la albularyo itan. Agtimtimplata iti agas, kunam man. Saan la a kasla, pare. Pudpudno nga albularyo. Kanayon met a rummuar ni Badongmo. Ania kadi ti trabahona? Makipurpurdia kano met nga aglako, Mare. Oh, imbag man, nakasarak ngarud iti trabahona. Manipud pinagungtat, ta kanayon laengen a nakailad idiay Indayon, napan met nagbirok iti trabahona. Ay, ket adda ngarud pagsayaatan ti panagungetmo, a. Kasla kasta ngarud, Mare. Ay, no maminsan, masapul a palagipan ti asawa a sadut. Pudno dayta imbagam, Mare. No saanko a pinalagipan ni Badong, saan a naggunay. Ngem, sadino ti ayan ti trabahona? Dina met imbaga. Basta dita sabali a lugar, kunana met. Ditoy ta asideg ti simbaan nga agpuesto, pare. Adu ti tao ditoy. Sige. Ta irugik manen ti agayab kadagiti gumatang. Madamdama laeng, agpilan dagiti kuneng a mangted manen iti nasayaat a gasat. Amin nga adda sagubanitna, umaykayo ta adu ti lakomi a nabirtud nga agas. Naggapu pay idiay abroad ti ramenna. Uray nangina, ta maikkat met ti sagubanityo. Aha! Dakayo manen a dua. Ha? Peke ti agasyo. Ha? Ammoyo kadi nga impaeksamenko ti laklakoyo nga agas? Ket saan a makaagas. Inar-aramidyo laeng. Ay, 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 ay. Ania ti kalintegam a manghusga kadakami? Saanka nga aginlalaing, sika a lakay. Kayatmo kadi nga ipakitak pay kenka ti pammaneknek a maysaak a pulis? Pulis? Pulis ka na. Ay, ay. Pulis ka, ma'am? Ay, pangaasiyo kadi, a, ta dinak tiliwen. Ay, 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 ay. Uray daytoy kaduak ti tiliwenyo, ma'am. Ha? Puweraak. Ay, nay, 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 nay. Simmurota laeng kenkuana. Apay a siak laeng? Ket nagtulaganta met daytoy nga inaramidta. Nagbingayanta pay ti gin-awa. Isu a pagbingayanta met a ti dusa. Ay, sinalbag. Ay. Ay, diak ammo a kastoy gayam ti bunga ti aramidta. Ay. Awanen ti adu pay a sao. Ay. Sumurotkayo a sitatallugod no diyo kayat a dakdakes ti maganabyo. Gapu laeng iti kuarta, manglokokayo iti padayo a tao. Adu ti nagreklamo. Isu a tiniktikankayo a dua. Ket napaneknekak a mangluklokokayo. Ay, dakayo a lallakay, saanyo a lukuen ti padayo a tao, ta dumtengto ti pannakaduktalyo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Meron Nalica ken iti direksion, Virgie Buclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.